aprangsi nili karju kang tung la hello koson pen si nangli hapan ke cepa le dun lo lapen komat si nangli phan lapuan ang deng ana pa le dun lo lapen acara na cetu dun lo lapen kosong deng si nangli kilong dun lo nangli than pachini gi ma Karbi Anglong Superstar Season 5 winner Chipalong dun lo that di full lo nili phan nang support dun laki I Yamasor alam tu a support a Janis ni dak an deng nang gi dun long lo ante nangli lapuan ang deng cepa le dun lo kusong anong isinang lo kusong deng anong isilongon lo nili kino ki winner Karbi Anglong Superstar Season 5 winner anong isi Chipalong kon lo kalang di ante nangli lapuan ang deng an cepa le dun lo nangli hem nangli phanang support no join ni pen nangli Karbi Anglong ra da phan kupini nangli ning kang sampian SMS son lo mate pine ke thanji kang tung du ma sige lalo lalo ni dalaan kachibor event sila ang deng ang gilid no lasinang tundaan sa si chibor iponon lason chichipa unji phan